Ebyanga mukaaga ebyabatahiriire omuhwezi wa rdc wa Mutooma birimu Kagongo, Nyakaziba, Rukondo, Nyabubaare, Nyabwina ey'okubanza n'eyakabiri bakworeka mutaahi waabo John Kabyesiza nku arikwenda kwiba amataka gaabo, omuhwezi wa rdc abahuumuriize ati. Buuza nyowe ngu kikaza hi? Nyowe shi nyowe nimanya ekyagiire nka ndi aha. Ogwo omushaija Kabyesiza mutwire nawe, mwagira ngu mwine abantu abu mwemutwireho, mutwire nimubareeba mukabe mwababuurize ekyapa kyanyu ahi kyagizire ki? Kwonka egyo hati ni history. Akagyenda yaaza omu Lands Mbarara tutamutumire itwe nka bagyenzi be, yaasayiningira ekyapa yaakiihayo. Ahi twashangire atatugambire ku twagiire kucondooza, baiha efayiro baihamu ekihandiiko kya Kabeza John naasayininga ekyapa naakiihayo kandi tutakukimanya. Kandi ku twabaire tumubuuza agira ngu niwe tarikumanya ahi kiri. Kwonka twagya omu ofiisi twashanga niwe yaakiihireyo. Mureke tuze aha kuronda ekyapa ekisya eky'abantu aba baraareebe bakashashaanuka bakagira obusingye. Manya naitwe omu ofiisi nituba tutaine busingye abantu baaba bataine busingye abo. Boorekire oku baabaire batungire ekyapa ekyo okuruga aha mukyara w'omugabe otamanyirwe omu myaka ya ira owaabaire abagurize amataka ago agari omu kyapa nikyo kimwe eki John Kabyesiza nikwo agambireho ati. Abaana baitu nibaza kutoora nkahi? Abaana baitu twaza kubasiga nkahi? John Kabyesiza we n'eka ye niwe araayorora amafuuzi gaitu twaba tutakiriho. Ebyo ebirikugambwa ngu nyowe nkaiba ekyapa, nyowe ekyapa tindakiibire kureka okuruga obu abanyakakiiko obu baakintuma ngu nkireete tukiheereze omubiiki kandi ku twaherize kukimuheereza kuruga obwe ekyapa kyaguma n'omubiiki. Mureke tuze aha kuronda ekyapa ekisya eky'abantu aba baraareebe bakashashaanuka bakagira obusingye. Manya naitwe omu ofiisi nituba tutaine busingye abantu baaba bataine busingye abo. Bamwe abasiimire omuriro oguraziibwe ogwabandize kwenda kubagyendana, amazima gakaija kweyoreka. Bagyende n'omusaveya eriizooba babeereke boundaries. Tiyo namba y'okubanza? Namba ya kabiri, twikirizana ngu abantu ikumi omu iziina ryaitu twena bakore endagaano na Kabyesiza na n'ow'egomborora abagizire ki? Abariho kugira ngu omu kwezi kumwe kuruga hati, omu kwezi kumwe nitwenda ki? Ekyapa. Nyenda kusiima ahabw'omuriro ogu waraza ku abantu aba bakantaho omuriro kwenda kunyitsa kushusha ngu nyine ekyapa ntakukimanya. Bakora okwo enkiiko nyingi kwonka abantu baija bangambira ngu komaze kwita ahabw'ekyapa ky'abantu. Mbwenu Ruhanga we akemereraho yamporeereza. Amataka aga nigaingana ahika 500 haihi n'omuruka gwa Igambiro gwona kandi amaka runaana n'omushobo, amaramizo, amashomero, amaduuka n'ebindi ebimaziremu emyaka mingi bwanyima ya John Kabyesiza okweyakana ekyapa ekikuru bashaziremu kuronda ekisya. Gashakwa Ben Muhoozi omuri Mutooma.